Meskipun sampean saiki iku imane wis pas-pasan, tapi eling nak segala ning alam raya iki kabeh maca tasbih. Sehingga nek ana cerita teng hadis sahih, bumi ku nangis nek wong saleh mati. Mergo dia kehilangan orang yang sujud di muka bumi itu amanna wa saddaqna. Kita harus nopo? Iman. Piye-piye materi kita juga dari nopo? Bumi. Lah saiki kowe iso mikir mangsamu materine konti. Kalau materi kita bisa mikir karena bumi, dari bumi. Terus kemudian kita bisa mikir ya karena Allah. Ya sudah. Secara ilmu mantek logika gini, kalau kamu bisa mikir karena manusia, berarti asal manusia iso mikir. Saya kita takoki wong setruk iso mikir. Enggak jawabnya. Enggak bisa. Apa dia manusia enggak? Berarti kayak alasan ini goro. Kita bisa berpikir karena kita manusia. Lah wong edan niku ora ya manusa, tapi kok ora iso mikir. Terus ora manusa. Berarti sebab pemikiran iku mergo manusa apa mergo kersane pangeran? Kersane pangeran. Nah kalau sebab agar manusia iso mikir, wong setro, wong edan, wong bingung kan ya. Iku ora iso mikir. Nah. Padahal tetap menu. Tapi ketika kandhane ngono yo ngantuk. Kita yang bisa berpikir karena manusia. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusia. Ngono iku yo kok dosen kadang ya Allah. Piye kok iso? Kok iso ngono piye? Jajan. Kalau manusia menjadi sebab iso mikir, pasti ini setruk lah iso mikir, edan lah iso mikir, karena sebabnya masih ada, yaitu dekne menu. Paham? Paham tenan to? Semari iso mikir ya kersane pangeran. Mulane cara wong saleh-saleh pokoke masyaallah kana malam biasa. Ya, pangeran kersane ono ya ono anggere ono. Tapi kan kita umumnya wong ngomong ngono, dosen kita ngomong ngono, kiai kita ngomong ngono, balik wis melok goblok ngono aku ya akhire melok goblok ketakoki wong. Kenapa Gus manusa kok iso mikir? Ya mergo manusa. Tapi mergo dikasakno pangeran tak tambahi ngono mergo aku kuwatir kok salahno pangeran. Wis akhir cara mantek kan logika. Iki iso mikir mergo manusa. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusa. Saiki wong edan wong setru yang masih manusia, ternyata sudah ada bisa mikir. Berarti alasan iso mikir mergo manusa apa mergo kowe? Terus nambahi kriteria. Maksudnya ya manusa sing waras. Sing ngene sing berarti definisinya kan gagal kan? Bukan sekedar manusia saja. Manusa sing waras. Tapi tak tambahi wedhus sing waras iso mikir. Ya kan sama. Iso mikir kan, ana bahaya ya mlayu. Umpama wedhus ra iso mikir, iku mestine nak mlaku ya nabrak-nabrak. Ono ya dihindari. Misale ono jelowakan ya dipencu. Artinya dia menghindari barang yang bahaya. Buta kawin golek sing wedok ora sing sajenis. Artinya wedhus ora LGBT lho, nggih mboten. Nak kawin ya golek sing beda jenis, ora sing sejenis. Lah saiki manusa malah kadang aneh-aneh. Mulane kita percaya, nah Quran ngendikan kita percaya. Quran ngendikan wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbih. Setiap yang di alam raya ini semuanya membaca tasbih. Meskipun kalian semua tidak paham cara mereka baca apa tasbih, tapi tetap amanna wa saddaqna apa? Amanna wa saddaqna. Jelas alam taro anna wa yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu. Itu kan dihitung semua. Itu semuanya enggak makhluk yang punya akal. Apa kamu tidak melihat bahwa pada Allah itu sujud dihitung pertama asyamsu matahari wal qamaru wan nujumu wal jibalu gunung wasyajaru wad dawabu kabeh sujud. Tapi nak manusa mau wa katsirum minanas. Yo jadi sing ra waras sapa ya. Enak. Cukup kandhani. Mare nak maca Quran dangen. Syukur-syukur ya hafal, ora hafal ora usah angen-angen. Ngono saiki ora usum, sing hafal Quran ngritis ngapal ora paham. Sing hafal ngritis sing paham ora hafal. Mung padha ora sempurna nek kok kritik-kritikan. Berak ngritik ajene kudune kula. Ya hafal ya paham, tapi kan kiai kan rapi ngenyek wong haram ngenyek wong. Ngelam ya ora oleh ngono kok dilem. Jadi kalau latih ya, sampai nak carane kepingin iman awal itu disebut wa huwal ladzi yabda'ul khalqa. Kita warai iki, nek pengen iman diridani Allah, bayangno kowe dadi makhluk pertama sing digawe Allah. Engko imanem terus ketolak. Mergo setiap Allah berargumentasi iku mesti bangga dengan sifat dzate sing ansa'aha awalamar. Ansa'aha awalamar. Sing menciptakan kawitan. Misalnya sampai kita bedai.
Wis jawab kan sitok-sitok. Nah ana wedok wayu sing mari ke syahwat iku mergo buka aurat apa mergo wong wedok iku wayu. Saya jawab. Jawab ke sitok. Wah keliru ora apa-apa wong santri yo. Gak jawab. Kan misalnya gini. Orang Jogja ya atau orang Solo atau orang mana saja. Wayu. Wayu. Terus misalnya buka auratnya, terus Ruhin sahabat macam wis hiper misalnya. Terus takut, kan kok sahabat. Lah nggih Gus, wong aurat di learning dalan-dalan kula ya sahabat. Berarti kayak mari sahabat, mergo buka aurat. Oke, dalam banyak hal bisa dibenarkan. Saiki wong wedok sing Ruhin sahabat mau tak klambeni, tak celanani. Wong Afrika sing paling ayu sak negara Afrika. Yang tercantik tak kon nuduh ngarepe Ruhin. Kira-kira Melayu ta sahabat? Melayu. Padahal dia pemenang Miss di Afrika. Karena Allah mendesain seleranya lelaki Jawa itu tidak bisa mencintai cantik ala Afrika. Orang Afrika rawong Jawa sing jare paling ayu. Orang Afrika cempeh koyo kapur putih kabeh. Tapi kowe rawong Afrika paling ayu wong koyo areng kok. Sehingga kalau kita melihat TV Miss Afrika diperkosa cara aku, aku yang Melayu kok. Aku ditawani ora gelem kok ngerti. Artinya apa coba? Sekarang yang menjadikan kamu syahwat itu kita tidak tahu. Cuma pantesnya ngomong aku syahwat mergo wedok buka aurat. Sebetulnya tidak juga. Coba orang Afrika buka aurat ning ngarep. Yang paling cantik menurut orang Afrika. Ki syahwat aurat. Karena kamu tidak didesain begitu oleh Allah awal amarah. Kita tidak didesain untuk syahwat sama orang apa? Afrika. Orang Afrika juga enggak didesain untuk sahabat sama orang Jawa. Itu disebut ansyaha. Semuanya kalau desainnya ndak ya ndak. Nah termasuk kita ini enggak didesain Allah untuk memahami omongannya hewan. Sehingga kita ndak paham. Coba kalau Nabi Sulaiman dia didesain Allah untuk memahami omongannya hewan. Sehingga bisa paham. Lah gara-gara kira paham terus nganggep kewan ora iso omong, ora iso berpikir. Jadi kan berarti kamu pakai ukuran kamu sendiri. Paham sih kalau maksudnya? Nah ini kelirunya kita. Makanya iman yang benar adalah iman sing eling ansaha awal. Nah itu penting, kangge iman penting. Sehingga kita ada janggal kalau ada kejadian apa saja. Terus kedua misalnya begini. Kamu keyakinan kamu nanti di akhirat bisa melihat Allah enggak? Semua ahli sunnah sepakat nanti di akhirat itu bisa melihat. Di akhirat ya. Terus orang-orang yang anti ahli sunnah berpikir begini, Nabi Musa saja yang nabi zaman di dunia tidak bisa melihat. Dan Allah ngendikan, arini angzur ilaika qolalan taroni. Kamu nggak bisa melihat saya. Nak jari ahli tafsir sing ahli sunnah nak ngenyek Mu'tazilah gitu. Bocah kok goblok ngono. Mu'tazilah iku goblok. Jahil. Ora goblok yen Allah mau ngendikan ngene, rungokno tak predeli sithik-sithik. Lantaroni kamu ndak bisa melihat saya. Jadi yang nggak bisa melihat tuh kamu. Allah ora kok ngendikan lan uro, saya ini tidak bisa dilihat. Kalau Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat, maka Allah punya zat yang memang nggak bisa Tapi kalau kamu nggak bisa melihat, ini ada unsur di kamu yang menjadikan kamu tidak bisa melihat. Unsur itu adalah kamu di dunia itu profan, fanin, bisa rusak, profan, tidak abadi. Sementara setelah nanti di akhirat manusia itu didesain abadi. Karena desain manusia di akhirat didesain abadi, maka punya kemampuan melihat zat yang abadi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara manusia di dunia itu didesain nggak abadi, didesain siap rusak, makanya hancur. Makanya dites, ngene sa Musa, kowe ora usah kepen ro aku tes wae. Gunung sing kuwate ngono. Iku kok delok. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Bareng gunung lagi ape tajalline pangeran wis hancur. Wong gunung kuwate ngono wae ape tajaliku hancur kok kowe. Suwakhara Musa napa? Soiko. Masalahnya semua yang di dunia ini masih di dunia didesain profan. Halak, potensi rusak. Sementara kalau kamu di surga, desainnya dirubah, didesain abadi. Makanya Allah ngendikan lantaroni kamu tidak bisa melihat saya. Orang kok Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat. Wah itu jelimet sekali ilmu ushul fikih. Makanya banyak yang nggak bisa. Dan yang nggak bisa itu normal. Makanya saya berkali-kali orang bodoh itu harus dilem. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti capin. Berarti wong bodoh itu pintar. Jadi kena tak warai carane ngelemong bodoh. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti wong pintar. Berarti wong bodoh itu
pinter. Mergo menghindar dari barang angel. Makanya kenapa saya husnudzon sama sampean itu orang pinter. Karena menghindari sesuatu yang apa? Angel. Kayak wong menek jambian lho, Mus. Jare sing delok kan. Ah, njupuk kaos sak direwangi blepotan, wong kok gobloke ngono. Wong angel atuk tuku ning toko. Dan semua yang nonton merasa pinter karena ada ikut mergo menek jambian iku. Berarti gak dari barang angel iku. Saya yakin yang ngaji di sini semua ngerti kok. Ilmu tafsir wang. Terus kamu menghindari barang angel. Berarti pinter. Makanya keyakinan kula sampean niku pinter. Kula baleni malih. Dadi kula suwun nak sampean kepen imane diridani Allah niku eling-eling nak Allah sing ansaha awal. Mulane Nabi Muhammad ku banggane pol ambek teori. Kan masyhur. Nabi nate ngendikan santai-santai ngendikan. Cung ra ono penyakit menular. Singkat cerita orang Yahudi itu kan ingin mempermalukan Nabi salah teori. Singkat cerita ada beberapa orang, ya ada orang Bedui, orang Yahudi, tentu yang paling berkepentingan Yahudi. Ono unta waras dijejero unta gudiken. Sing waras melok napa? Gudiken. Nabi pun kadung ngendikan ora ono penyakit menular. Akhirnya Kanjeng Nabi diceluk, "Ya Muhammad, kata kamu ndak ada penyakit menular. Ini unta waras tak jejero sing gudiken kok melok gudiken." Tapi Nabi pinter. Sing bakas unta kedua sapa? Iki gudikan ketularan di, ketularan niki Mat Muhammad umum Yahudi. Lah iki ketularan sapa? Asli. Sebetulnya Pak, iya ketika dikatakan menular kan yang kedua ketiga Nabi takokane, yo iku ketularan iki. Lah yo jaremu ora ana penyakit menular, berarti teorimu salah. Lah iki ketularan sapa? Sing disebut Nabi unta pertama sing napa? Gudikan. Makanya kalau kamu mengatakan unta mesti lahir kok unta, manusia kok manusia, lah Adam lahir kok sapa? Kok lemah kan? Makanya kon eling ansaaha awalan. Misalnya ono hadis kok gak ono penyakit menular. Bukannya Nabi ingkar ilmu medis ada beberapa yang enggak. Tapi Nabi tahu piye-piye awale kabeh kok Allah. Misalnya kayak menular kok iki. Lah yang pertama mesti asli sangka Allah. Lane Nabi takok, "Lah iki ketularan konti, kok iki, Mat, kok iki. Lah iki ketularan sapa?" Asli, Mat. Lah iya maksudku sing iki. Wah, wis. Lah iki disebut ansaaha awalan. Kula suwun wae dilatih sampai sampean duwe iman sing diridani napa. Misalnya ngeten iki contoh, kaya kowe mati kan ya ora roh, dadi lemah macam-macam. Terus tangiku piye? Paling gak kita seling meneh. Ya aku zaman mani ya ora roh carane dadi manusa. Nyatane saiki dadi artinya ketika kita dengan otak normal ditakoki mani iki iso dadi manusa ta ora? Kita pun mengatakan ndak mungkin mani kok dadi manusa. Artinya kita ndak mengatakan teorinya kita pun ndak bisa ini menjadikan manusia. Nyatanya jadi manusia melete, iso utang, iso bulet, macam-macam ramai dunia. Terus sekarang kita jadi lemah lagi, jadi turun. Ya kita ingat dulu ketika kita jadi manusia, rupa-rupanya Nabi Adam, ya kok lemah. Nyatanya iso jadi Nabi Adam berhabitat, berpopulasi miliatan manusia. Lah saiki jadi lemah meneh, kenapa Allah ndak bisa? Zaman Nabi Adam ya kok lemah. Lagi-lagi yang menyelamatkan iman adalah ingat ansaaha awal amar, produk awal yang produk Allah sing awal. Paham gitu. Dilatih terus. Kok eling di zaman apa? Awal. Mulane Allah sering mengungkapkan apa? Ansyaha apa? Awal amar. Pun terus dilatih ngoten. Nganti imane sampean iman sing an ilmin. Nak sudah iman dari ilmu itu baru iman sing sesuai ayat Allah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Iman sing karena fa'lam, karena tahu, bukan karena jumlahe. Maca lha wah sing 1000 ganjarane ngene nak 2000 sak dibangune paket. Jumlah-jumlahan. Ya nek ana wong sing wiridan ngono ya keben, tapi kita ahlul ilm gak urusan dengan itu. Maksudnya ya ora nentang tapi ndak urusan kita, yang penting itu kualitas fahamnya bukan apa? Jumlahnya. Karena tentang la ilaha illallah wong ngetikan fa'lam, kamu harus tahu betul kalau faktor di alam raya ini la ilaha illallah. Mulane alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'ats. Kita hidup ya karena kekuatan Allah. Nanti kita mati pun karena kekuatan Allah. Kita bisa bangkit lagi juga karena kekuatan ora kok jumlahe. Tapi nek melok toreko yang gurumu mensalahkan jumlah ya melok wae. Tapi nek pas ngaji aku ya melok ilmune. Kan malah di ilmu loro. Tapi aja separuh-separuh ilmune ya ora paham, toreko ya ora paham. Wah, ya kasus. Makanya enggak ada orang semulia ahlul ilm, karena ahlul ilmi itu
syahadatuhum dibandingkan atau nomor 3 kan dari syahadanya Allah dan malaikat. Gue mau ahlul ilm toh. Pertama Allah syahida binafsi. Syahida wa annahu la ilaha illa huwa. Jelas normal kan Allah bersahadat. Wal malaikatu. Nomor 3 napa? Wa ulul ilmi. Enggak ada di Quran wa ulul ibadah. Karena orang ibadah itu paling sholat. Bersolat wiridan, jumlah biro, bari kue sango, mulai lesu mangan, ngono-ngono toh. Itu mungkin dia soleh ahli jannah, tapi enggak menolong hujahnya Allah. Enggak menolong. Tapi kalau ahlul ilm menolong hujahnya Allah, misalnya orang enggak percaya, oh sudah lemah kok, tangi meneh. Loh sekarang manusia yang miliaran ini asalnya siapa coba? Adam. Dan Adam di hari apa coba? Lemah. Artinya Allah membuktikan bahwa dari lemah bisa jadi sekian miliar orang. Dan itu kita saksikan sekarang. Kenapa nanti enggak puasa? Wong Allah tambah suwe dadi pangeran kan tambah pengalaman mesti. Lah yo zaman dhisik pangerane siso gawe lemah dadi Nabi Adam. Terus dadi miliatan. Coba sampean saiki pikir. Nabi Adam berarti di punggungnya itu ada gen miliatan orang yang dipersiapkan ila yaumil. Nabi Adam kan master, berarti di punggungnya Adam ini ada sperma orang melalui Nabi Adam ila yaumil. Gampang gak nitipno sperma di satu orang untuk calon cadangan ila yaumil. Itu bisa terus dadi wong sing kriting, sing bulet, sing bangir, sing boling. Wah, lho gawe manusa. Iku wae iso. Yo saiki wujud kita saksikan. Kemudian pangeran wis dadi pangeran suwi, bareng kowe dadi lemah neh kowe ndarani pangeran saiki ra iso. Lah kok aneh. Tambah pengalaman kok arani tambah. Lah ini pentingnya ahlul ilm. Syahadahnya ahlul ilm menopang agama Islam. Mulane Allah ngelem ahlul ilm sampai wa ulul ilm. Jadi syahadatu wa syahadatul malaika ketika syahadatu ulil ilm. Jadi syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman fil qist. Lari dawuh Imam Syafi'i, dawuh ulama-ulama ilam takun al ulama wa auliya alillah fama ala wajil ardi min wali. Nah ulama sebagai prawali ning donya wis ora ono napa. Lah saiki wong awam kan seneng darani wali sing keramat. Gedonga rono dhuwitmu akeh wali. Ana wong keramat iso nebak isine atimu wali. Jadi bapak nang nyek wali, wali dak meletes. Padha-padha wali ra aku, bapak dia nak biyen. Lah iya ndekne apal 3 ayat, jus 30 era nanya dadi wali. Mosok jeng 30 jus gak wali, aneh-aneh wong-wong. Cara bapak. Dia bapak kula senengane biyen. Tapi cara kula ge ono bener. Sekarang misalnya saya terkenal wali, misalnya saya ada alim seperti ini, terkenal wali. Paling kalau saya terkenal wali itu kan ono wong kultus ya, misalnya Rukin kultus salam templek 200.000, Mustafa kultus salam templek 200.000. Yang untung itu saya, terus juga yo mapi juga yang terkenal wali. Oke, itu mungkin bagus. Tapi untungnya bagi Islam apa? Beda kalau ulama, dia ngajarkan ini najis, ini suci, ini halal, ini haram. Sholat Jum'ah yang sah itu begini, yang enggak sah begini. Tawaf yang sah begini. Itu tatanan Islam menjadi tertata. Lah wong manfaatin ngono mbok anggap wali. Sing kowe njuk donga mandi mbok anggap wali. Wong kok egois ngono. Berarti kowe kan nak sing untungno kowe mbok anggap wali, sing ora untungno kowe. Wong ulama iku malah nguntungno mlakune Islam mergo nerangno halal haram pucuk kok gobloke ngono. Ora rido dunia akhirat, yakin bener itu bahaya bagi Islam. Enggak apa-apa, kamu walikan orang siapa saja enggak apa-apa, enggak masalah bagi saya. Tapi juga geman kayak gak malahno ulama. Ulama sing ngajari tawaf sing sah dimulai kok Hajar Aswad, mutere ping 7. Nak kowe keliru ning awale Hajar Aswad milih mundur ben aman, ben jelas ning Hajar syaratnya kudu de wudu, ora oleh nganggo pakaian berjahit. Sing nerangno detail ora mbok anggap wali, mbok anggap wali mergo ana mbah terkenal wali mbok suwani mbah dong ana kaji yo cung, terus kowe dicucuk de dhuwit saji. Sing wali ku. Sing nerangno rocos sam. Yo gak apa-apa, wong ku barani wali ra apa-apa, tapi sing wong alim ku arani wali. Tapi kula lah barani wali ora seneng. Mesti ngarani kuwe wae. Tapi kula yakin, yakin. Ora ana ulama sing gak wali. Kula ora darani kula, abe ulama mesti wali. Asal ulama tenan. Waras maksudnya. Mergo tadi wong ku cek ya wong cek goblok. Kalau bapak saya dalam itu marah besar. Bapak itu kalau sama ulama itu hormatnya. Saya tuh sering zaman beliau sugeng. Ana wali ya biasa beliau nyucup, orang terkenal wali beliau nyucup, tapi ya biasa. Kalau sama ulama itu ya sampai nyun sewu menyediakan uang untuk ngaturi apa saja yang dimiliki. Ya karena beliau bagi saya
wali mati Islam rapati kroso. Tapi nak ulama sing mati itu kroso. Ya coba, misalnya sampean segini sekarang coba. Islam ini jalan karena coba orang tawaf sah karena fatwanya siapa? Orang sholat sah karena fatwanya siapa? Kawin sah karena fatwanya siapa? Ra oleh kawin mbek mahram, ra oleh kawin mbek wong sing urung dipegat sing lanang. Jika ragu dipegat atau orang sing lanang mingkat al aslu adamut tolak atau sing lanang dikonfirmasi ngono pancen sing wedok mandorot kon rafa ning hakim sehingga mlebune ora bab tolak tapi bab fasun nek yang ngatur gini kan ulama nata kehidupan. Tapi nek ndonga ora pati mandi, ulama iku mergo jen awale ora kepengin mandi. Oh, kula misale ana wong yo donga Gus kula dongakno ngene-ngene kula lah. Ya tapi ora donga aku ora pati mandi wong kadung dadi ulama biasane opo-opo ben terserah pangeran. Ulama ora iso Kang donga tenanan ora iso mergo ngerti rasane pangeran luwih apik. Kan ada etikanya. Jogeman ngatur pangeran. Pangeran ngatur dunia wis apik, ora usah kecangkeman intervensi wis. Jadi akhirnya ku donga ora pati mantep deh. Karena di kitab-kitab karangan ulama itu banyak cerita donga salah alamat. Kalau kan ada cerita tentang mriki sampean lihat di Hikam, ono wong iku wali tapi rada bodoh. Bedino kerja manol hamal iku manol ning pasar. Dene ana wong ngangkat barang dene sing ngangkati terus nduk dhuwit. Agar nduk dhuwit nggo sarapan dene semula. Kok dekne wali. Suwe-suwe itu nggak Gusti sampean tahu kalau saya ini orang yang paling senang ibadah. Kulo untuk sego sak piring wis mulai mergo kepen ibadah panjenengan. Tapi cek inane kulo ape untuk sego sak piring kok dadi manol. Maka saya minta engkau ya Allah kasih rezeki saya yang tanpa kerja. Singkat cerita dia ngantor hari kedua bahwa ketiga dituduh nyolong terus dipenjara. Penjara iso untuk rangsuman, sore untuk rangsuman. Protesnya ya Allah kenapa harus dipenjara? Terus sampai Allah dijawab, bukankah kamu minta rezeki yang tanpa kerja? Uang di penjara kan dapat rezeki tanpa. Terus dia rasa protes. Ya Allah mbak, ndak ini maksudnya. Salah dia wis minta rezeki yang tanpa. Yo LP itu. Nah jangan-jangan orang yang sekarang di penjara memang pernah berdoa dapat makanan, dapat rezeki tanpa kerja. Nggak ada usah ngono-ngono.